Kha Siangtho kibuakna, Topa Kha Siangtho nasepna pen nuam in ah, Kha Siangtho in na hong sep, i sungah na hong sep tak ciang thu dang dangte sangin ah Topa kiang pana hong pai lungnopna, suahtakna, tua in ah i nuntakna mah hong zo pen in, tua in zong i mai hong taisak in, tua mah in zong i kha muangsak in, tua mah in zong tha hong dim kik zo pen hi. Halleluiah. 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 I musuak pian hia? Nai 9 sat dektak ei. Hun zang to hi ciat ni na. Ci lo maw? Biakinn i neih mah hun i deih banga i zat theih nading cia thu i ngit hi ven. Tun biakinn ngai i cianga hun zang to hi ciat ni. Company zingsang i kuan tak ciangin zong nai 6 nai 7 pen lap zo hi ciang zing ciang pen 11, 45 bel lap zo mahmah sam ni, mite 40 ni i ciah zong. Halleluiah. Tuni na bang lunggulh ka hiam cih leh i ciah ding zong thupi. Ahi zong tuni na i nuntakna sungah Kha Siangtho in ah a thak a hong hopih ding pen lunggulh mahmah ing. Tua hopihna khat teitei i ngah ding, tua i lungsim sungah, i lungtang sungah, i nuntakna sungah tua Kha Siangtho nasepna a thak a hong luah kik ding pen lunggulh mahmah ing in. A nai zong hong en kei ning in, Kha Siangtho in bangteng hong semsak ding hiam cih pen amah mun pia zaw ing in. Tuni na Topa Kha Siangtho a lamdang na hong sem ngiat hen la. Dena i lasak a tawpna ka lungsim hong vut mahmah in ah, a lamal hehpihna tawh hong suaksak kik un la. Van vangpi koma le. Oh, keyboard nong tumsak kik pak diam. I tutna panin ah hih la sa hi cian nin. Denin ah Bible study ah hong gen nop thubulpi le tuni ka gen nop thubulpi zong hong kituak mahmah in. Tua i lasakte ahi zongin ah hih lamal mahmah zong a diakin ah ei Zomite a dinga Jesu pen Zomite taktak a dingin ah hong pai hi ci leng kikhial het lo ding hi. I nuntakna a beisa tuma kum 20 kum 30 na na ngaihsun dih ve uh a. Bang hangin ah USA leitangah hih banga Pasian phatkhawm phat thei ziahziah cih pen i manga zong i mat ngam hi ngei lo a, USA bang ci hiam cia a lamen ngam ngiat lo mite i hi a. Ahi zongin ah dena i lasak mah bangin ah a niam penpen mite na leng pen Topa in ah USA leitangah hih bangah amah phatsak ziahziah cih pen hih vala hehpihna a lian om lo ahi ve. Vantungah amah phat ding ciang bek hi lo in ah leitungah zong Topa in hih hamphatnate hong sangsak hi zen hi ei. Halleluiah. Halleluiah. I la suak thei dia. Tang a tawpna, a tawpna pansan hi. A gentheite, lametbeite, pa nei lo, a kinawlkhinte, lainatna tawh a lamto pa, nong itna, nong kepna gen zo keng e ci. Hih pen kei a ding zong thupi ka sa mahmah a, nang a ding zong Topa in a lamdangin hong hopihna kammal hi ngiat dingin ah ka um hi. I nuntakna sungah lainatna tawh hong lamto, lainatna tawh na nuntakna Topa in hong lamto hi zaw hi ei. Hong lainat lua ahih manin a tapa Jesu hong paisak hi ei. Hong lainat lua ahih manin amah tawh innkuan ding le amah tawh kizom ngiat dingin amah man lampi hong sial hi ei. Halleluiah. Lainatna ahi. I Pa in hong lainat ahi. Tuni-in ah tua lainatna in eite hong ban kha, tua lainatna a ngah khate hi hang ei. In i omna panin ah, a tu nuamte, tua ding nuamte ding thangah danin ah, A gentheite cih tang thumna panin a sa ni na, chorus ah sa hiathiat ni. Hun pen hawm thawh kei ni na. Topa Kha Siangtho nasep dan in a hunte paito hiathiat lel ding hi hang. Topa Kha Siangtho mun pia ngiat ding hi hang. Na lungsim mahmah zong na van gik tuamtuamte na nusia inla, tuni in a Kha Siangtho in a na a sep ding ciang, Kha Siangtho hong lawn ding ciang pen ei hong dong het lo hi ei. Aman nang hong lawng nuam peuh le hong lawng ziau lel ding hi ei. Aman na lungsim hong khel ziau, hong khel nuam peuh le hong khel ziau lel ding hi ei. Tua ahih man tuni in na kidawh inla, na haksatna le na vai tuamtuamte khempeuh sangin a hih Topa hong lainatna pen lianzaw tham hi lo hiam ci-in na ngaihsun inla, hih lamalte ngaihsun kawmin a Topa hoihna la sa khawm ding hi hang. A gentheite lamet beite, pan nei lo a kinawlkinte, lainatna tawh a lamto pa, nong itna, nong kepna kep khatvei lai. A gentheite, a gentheite lamet beite, pan nei lo a kinawlkhinte, lainatna tawh a lamto pa, nong itna, nong kepna gen zo keng e. Topa, nang na hoih hi. Lungkham in ka suangpi, ka lutang a khol mateng, lungdam ko ding kei hong siam maw. Verse 1. Thei leng Topa nong itna lian lua e, maw nei kei a ding. Nong itna le hong khualnate tang bang dam, sungkhau bang sutsut ning e. Topa, nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi, ka lutang a khol mateng, lungdam ko ding kei hong siam aw. Verse 2. Ama mangngilh, ama langpan hong itna, hong itna don lo. Gamla taisan hang, ka ta aw, hong ciah kik in, hong silh lai. Topa, nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi, ka lungtang a khol mateng, lungdam ko ding kei hong siam aw. Verse 3. A gentheite lamet beite, pan nei lo a kinawlkhinte, lainatna tawh a lamto pa, nong itna, nong kepna gen zo keng e. Topa, nang na hoih hi. Lungkham in ka suangpi, ka lungtang a khol mateng, lungdam ko ding kei hong siam aw. Tuni-in ah Topa hoihna khatvei i vekpi-in ah mitsi-in ah lungngai khawm pak ni. A kinawlkhinte, a kinengniam mite, a kipaampaih mite, damlo mite, a genthei mite, natna satna in ah a letcip mite, zawngkhalna in ah a letcip mite, lunggim singimna in ah a letcip mite, sum le pai haksatna in ah a letcip mite, innkuan buaina tuamtuam in a letcip mite, tuni-in ah Jesu, Jesu in ah nang a ding na sem khin hi. Halleluiah. Ute naute, genthei na kisak hunin, liangvai na kisak hunin, lungmang na kisak hunin, na kiangah Jesu in ah hong ompih in. Na kiangah Kha Siangtho in hong ompih in. Na haksatna khempeuh le na lunggimna khempeuh, amah in ah tuate khempeuh hong nawkpih nuam in ah nang tawh hong omkhawm den hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah mun hong pia ung ei. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah mun hong pia ung ei. Oh, Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho nangmah mun hong pia ung ei. Halleluiah. Nute pate, tuni-in ah na nuntakna sungah van gik pua kisa lua in ah, Nang kia gim kisa in, na inn vai lo vai le na haksatna tuamtuamte hangin ah lunggim singim in ah na om kha hiam? Jesu in ah nang a dingin ah sem khin ahi. Jesu in ah nang a dingin ah zo khin ta ahi. Singlamteh tungah kizo khin ahi. Pasian in ah nang le kei hong it manin a niam pen nang le kei nuntakna hong lamto nuam ahih manin a sangna munah uliante tawh kikhawlin an lim tui limte hong nesak nuamin Topa in ah nang pen a hoih pente tawh hong zem nuam ahih manin Topa in ah na nuntakna tuni ciang dong hu hong kawm lai hi zaw ahi. Bang hang hiam cih leh amah in nang pen a tapa tawh hong tanin tapa za hong pia khin ta ahih manin tua tapa za na ngahna sungah na khempeuh kicing khin hi. Halleluiah. Oh, I said it. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nuam ung ei. Kha Siangtho aw, nangmah muak ung. Mimal kim hong lawngin. Mimal kim hong lawngin, Kha Siangtho aw, mimal kim hong lawngin. Halleluiah, halleluiah. Online pan hong en khempeuh, online pan kikhawm khempeuh zong Jesu min tawh thupha ngah ta uh hen. Damlote in damna ngah ta uh hen. Hong kikhawm zo lote khempeuh zong damna ngah ta uh hen. Lunggim suakta lo mite in lungnopna le suahtakna ngah ta uh hen. Hih mun panin ah Topa vangliatna thak ka pulak khia ngiat uh hi. Lungnuam unla, thahat unla, cidam ngiat ta un. Oh, Jesu in ah na khempeuh zo khin ta hi. Oh, Jesu in ah na khempeuh zo khin ta hi. Singlamteh tungah na khempeuh kizo khin ta hi. Halleluiah, halleluiah. Pumpi damlohna, guh le tang sungah, thaguite sungah, thatakte sungah, halleluiah, a nawngkaisak. Oh, natna satna a hoih lo, khanin nasepna, dawimangpa nasepna, lungno nasepna khempeuh Jesu min tawh kemkhia ngiat uh hi. Damlo mite khempeuh damna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Nuam ung ei Topa. Halleluiah. Tuni in ah na tate mimal kim hong hopih na hih man ka nuam uh hi. Kha Siangtho in ah ka lungsimte hong luah khin na hih man ka nuam uh hi. Hong nawngkaisak nuam khanin nasepna tuamtuamte zong, oh, hih mun panin ah paikhia khin ta ahih manin ah ka nuam uh hi. Kha Siangtho bek mah in mun hong luah ta inla, Kha Siangtho bek mah in ah ka sung vuah nangma, oh Topa, nangma pulak nop, nangma ken nop thu le late bek mah hong zasak ngiat ta in. Halleluiah. Nangmah mun pian ah Jesu min tawh khatvei nang tungah thu hong ngen kik ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei vanpi. Luka 22. Luka lian 22 sungah i et tak ciangin ah, tuni zong pawlpi thungetna ah tawmkhat gen khin ing in. A neu 7na pan i et tak ciang, a thulu ah bang na ci hiam cih leh, Jesu in a nungzuite tawh Paisan Pawi an ne ding vaihawm ci. A nihna ah nekkhawm bawlna a pianna. Hih thu nih gawm nuam hang in ah, a Lai Siangtho mun lian a vekpi in ah hong sim kei ning in. A masa in ah, Jesu in a nungzuite tawh Paisan Pawi an nek ding vaihawm hi ci. Kua vaihawm hiam cih leh Jesu vaihawm hi. Kua tawh Paisan pawi nek dingin ah vaihawm hiam cih leh a nungzuite tawh an nek khop dingin ah Jesu in vaihawm hi. Tuni-in ah Jesu vaihawmna i cihna a nungzuite phattuam nadingin Jesu in a vaihawm bek hi a, kua adingin a vaihawm hiam cih leh a nungzuite adingin a vaihawm na hi hi. Nang adingin ah Jesu vaihawmna hi zaw hi. Halleluiah. Jesu in ah nang adingin ah a thak hong vaihawmsak ahi ve. Jesu in ah amah a um, Jesu Khrih a umte adingin ah amah tawh Paisan pawi ne dingin ah vaihawm hi mawk hi. Halleluiah. Paisan pawi i cih pen bang hiam? I theihsa mah bangin ah Israel mite Egypt gamah saltangin ah hong om tak ciang, paikhiat nadingin ah Moses makaihna tawh thu le la teng hong vaihawm. Ahi zongin ah Faro in ah phal loin ah, Egypt gam sungah haksatna tuamtuam hong paito, hong paito. A tawpna a haksa penpen bang hong pai hiam cih leh tapa u pen sihna hong pai mawk hi. Tapa u pen hong sih tak ciang Faro a cih nading thei nawn lo. Pai un. Hih pen Topa nasep ahih lam pen Faro zong hong tel ta. Israel mite pen amau gam panin a paikhiat ding pen a phal loh mana hih haksatna teng a om lam pen Faro in thei ta. Paikhia un. Egypt gam panin ah Israel mi khempeuh paikhia un ci-in ah, a phalna a piak tak ciangin ah Paisan pawi hong bawl uh hi. Paisan pawi. Egypt gama ahihna khempeuh, sal hihna khempeuh nusia ding, haksatna khempeuh nusia ding cihna hi mawk hi. Paisan pawi ahih naknak le amau adingin ah nutsiatna hi mawk. Nutsiatna. Tuni-in ah i nutsiat ding bang, Jesu mahmah in eite tawh i haksatna khempeuh a nusia khawm dingah, eite tawh an a ne khawm den dingah Topa in hong bawl hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. A Lai Siangtho i et suk tak ciangin ah, a neu 7. Tua ciangin silngo sawh loh anlum pawi hun sungin Paisan pawi an a nek ding tuuno gawh ni hun hong tung hi. Jesu in Peter le Johan kiangah, "Va pai unla, eite Paisan pawi an nek ding va vaihawm un," ci-in a sawl hi. "Koi lai-ah va bawl le ung hoih hong deih na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Amah in, "Jerusalem khuasung na lut uh ciangin tuibeel a pua pasal khat na mu ding uh hi. Ama lutna innah zui unla, a innteekpa kiangah, 'Siapa in ka nungzuite tawh Paisan pawi an ka nek theih nading uh inn deih koi lai hiam?' ci hi, ci-in va dong un." Khatna ah, tua Jesu le a nungzuite a pai nading uh pen Jerusalem khuasung a lut ding hi ta hi. A nihna ah, a nungzui Peter le Johan te i a pai nading a sawlna innteekpa kiangah genkholhna om lo-in ah Jesu kamvaikhak pen a gen ding hi. A thumna ah, lampi ah a muh ding uh pasalpa in ah bang pua hiam cih leh tuibeel, mate, tuibeel, tui omna tuibeel a pua pasal khat a zuih ding ahi hi. Tua hi leh hih nam thum teng i et tak ciangin ah, Paisan pawi hun hong piang ding hi ta a, sagawh hun hi ta hi, ci hi. I telnop dingin ah, ko khuate bangin ah bang zang thei ka hi uh hiam cih leh, Cianlep ci-in ah December kha, lungdam bawl le kum thak kikal kal khat hun awng sung pen, sa go in ah, hih Pidawta lamte bangin ah a kizatna ah sialsawm mate nak bawl mahmah. Ko pen tua sialsawm tang a, Cianlep ci-in ah nak bawl mahmah maw. Hi-in a thu bel a kibang hi. Hi-in ah Tua pen a sagawh nih pen a pi hi lo-in ah, a zing khawng ciang a pi damna paito zaw maw. Pawlkhat ten tua ma deuh a sa go. Hih pen sagawh hun tung ta. Tua hi leh Jesu in ah a nungzui Peter le Johan kiangah bang ci hiam cih leh, va pai unla mai-a khua ah Paisan pawi i nek khop nadingin ah a mun va zong unla, vai teng khempeuh va van un ci-in ah a sawl tak ciang, Peter le Johan in bang ci hiam cih leh, aw Sia Topa, tua hi leh koi ah bawl ding, bang cih ding a cih tak ciang, Jesu in bang ci hiam cih leh, pai un. Kong sawl bangin ah na pai uh leh Jerusalem khua lut ma-in ah pasal khat in tui beel a pua pasal khat na mu ding uh a, tua pa nungzui peuh le uh cin, tua pa i lutna inn sungah lut unla kong sawl bangin ah gen un, a cih tak ciang, Johan le Peter hong pai in, Jesu gen bang tektek in ah tua Jerusalem a tun ma deuh in ah pasal lei tui beel a pua mu in, amau zong tua pa hong zui in ah hong pai tak ciang innpi sung khat ah hong lut in, inntekpa hong mu uh hi. Inntekpa kiang vai teng khempeuh gen. Siapa in ah tua bang tua bang ci hi, ci-in ah va gen tak ciang tua inntekpa in zong Jesu gen bangah amau pen thu a kizakhol hi lo. Ahi hang inntekpa in ah, aw, hi ei, bawlsa in ah om ei, ci-in ah a mun pen lak lian ci ei ve. Tua leh hih munah i nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, tui etsakna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho etsakna hi. Leibeel etsakna in ah i nuntakna hi a, i nuntakna sungah Kha Siangtho pai in, Kha Siangtho i sungah na semsak in, Kha Siangtho gamtangsak in, Kha Siangtho vaihawmna i kimakaihsak ciang, Jesu tawh zing an i nek khop nading, Jesu tawh Paisan pawi i nek nading, tua Kha Siangtho in hong hilh den na hi mawk hi. Halleluiah. Paisan pawi nek nadingin ah Jesu in vaihawm kan kan. A nungzuite phattuam nading, a nungzuite i thahat nading, a nungzuite i cidam nading, a nungzuite i gualzawh nading, a nungzuite i nuntak tawntungna a ngah nading, thuciam thak a nek ngiat nading uh, tua a na gen nuam na hi mawk ahi ve Jesu in. Thuciam thak ne ding. Thuciam thak ne ding hi ngiat ei. A thuciam thak a thei ding hi lo. Thuciam thak pen ne ngiat ding, valh ding sungah. Bang hang hiam cih thuciam thak i cih pen Jesu Khrih a sih khit a kipan na khempeuh kilumlet mangin, tua tawh hehpihna thak a gennopna hi a, hehpihna taktak ahih manin thuciam thak pen i nek a i valh ngiat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. A nungzuite hong pai. Tua lampi ah pasal leibel a pua hong mu. Hong zui vilvil. Tua ban hong pai tak ciangin inntekpa inn ah hong tung in ah, inntekpa hong tun tak ciang, vai teng khempeuh hong gen a le inntekpa in, lem ei, lem ei, hong pai unla hih munah na siapa uh tawh hun zang un. Ei, nek le dawnte zong a ko mah hong sik ding hi ung, hong pai un hih takah, ci-in ah mun pia hi. Mun pia, a kitangsam nek le dawn le vai khempeuh inntekpa in a baihsa na na koih takpi. Tuni a i nuntakna sungah Kha Siangtho makaihna sung i om tak ciang, haksatna i tuah hun om inteh, gentheihna i tuah hun om inteh, i khitui luan hun om inteh, i deih a bat loh hun i nuntakna innkuan sung om inteh, i deih bang den in ah Topa in hong kalsuanpih hi lo zaw a, Topa in ama deih bangah hong kalsuanpih hi zaw ahih manin, tua Topa deih bangah hong kalsuanpihna sungah lam man, tua hong tonpihna pen i zuih siam ding a na kisam penpen na hi mawk hi. Halleluiah. Hong pai in ah, a nitak tak ciang Jesu zong a hun a tun ciangin ah hong tung hi ci. Jesu hong tung. Nungzuite tawh an kuak ngumkhawm ta. Nungzuite tawh tua inntekpa inn ah khanpiakna ah nek le dawn teng, Paisan pawi an ding teng hong bawlna sungah an hong lui in ah nek le dawn ding hong bawl uh hi. Luka lian 22 a neu 19 a laizang panin ah hong sim ziau ning in. Jesu in ah tua a nungzuite tawh an nekhawm in om laitakin ah bang na na ci hiam cih leh, hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un. Hih pen Jesu in ah tua sabuai kimah a tu a nungzuite kiangah a na gen. Hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi. Takah siapa in ah nekkhawm hong pia zel in, hih kammal hong pulak zel hi. Hih pen note adingin hong kipia. Bang dingah a kipia hiam cih leh a nek ding vua kipia. Ne ngiat ding. Keima pumpi ci. Jesu in ama pumpi ngiat. Ne ngiat dingin ah ama pumpi mete. A nek a ne ngiat ding, valh ngiat ding. Cih ciangin ah amah pet ding, ne ding hi lo. Amah Jesu pen hehpihna ahih mana, tua a hehpihna ngiat pen valh ngiat ding a deih hi mawk ahi ve. Hih pen note ading hong kipia keima pumpi ahih manin, keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un. Kei nong phawk nadingun ne un, ci-in ah Jesu in ah a nungzuite hong pia hi. A nihna ah, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak. Maw, thuciamna thak a kipsak lenggahzu ahi hi. A beisa hun sung tengah ka lungsim sungah bang suak mahmah hiam cih leh, a thakin ah hih ka ngaihsutna sungah hong suak mahmah pen, khatvei tak ciangin ah Pasian pen nuak thei, kinuak thei kha zel e. Innkuan sung khawng i deih a bat loh ciang, i haksat ciangin ah Pasian pen kinuak thei kha zel hi. I zite tawh maw, i pasalte tawh maw, i senpi loh, i tate tawh maw, i senpi loh, i tate a deih a bat loh ciang maw, ahih kei leh i nu i pa, vai tuamtuam haksatna khawng i hih tak ciangin ah Pasian kinuak kha thei. Ahi hang Pasian pen kinuak thei ngiat lo. Mite, kinuak thei ngiat lo. Bang hiam cih leh aman pen ama itna lian lua mahmah ahih mana, en i nuak nop bang pen Pasian pen kinuak zo ngiat lo hi. Ama itna in eite pen hong ban, hong ban ahih tak cianga kinuak thei ngiat lo. Nupa sung khawng i kitot, ahih kei leh i kitelkhialh ciang, khatvei tak ciang i zite khawng, ahih kei leh zite le pasalte khawng zong, i kimuhdah deuh hun khawng om thei leh kilawm e. Mite. Ahi na, na tua dan om thei na uh a. Nupi papi pian vive ahih cianga. Papite khawng e, i zite khawng, i thu khawng hong man met loh ciang i bet vat nop hun om mite. I zite khawng in zong, a pasalte hong vik nop hun tam lo ding. Tua hi leh hih kikal khawng khatvei tak cianga bang ngaihsun thei ka hiam cih leh, nupa sung khawng i kilem loh ciang i ngaihsutpi pen bang hiam cih leh i tate ahi ve. Ahi na, i tate. I taten i lungsim hong zo mahmah hi ve. I taten i lungsim hong zo mahmah in ah, i zi tungah i lungkim lo i heh i thangpaih, i pasal tungah i lungkim lo i heh i thangpaih mahmah laitak na lengin zong i tate maitang in i zi tungah i hehna, i pasal tungah i hehna pen maisak zo hi. I tate maitang in maw. Ei mihing mahmah zong tua bangin ah, Pasian hong piak mihingte mahmah zong tua bangin i tate maitangah, i zite, i pasalte tungah i heh i thangpaihna, i tate i itna in maisak zo ahih leh, ka sungah khansa pia khansa ka hi ve. Aw Topa itna pen hih zahtakah a lian hi zen maw ci a, aw Topa na kei leltak hih bangah hong it takpi ahi ve ci a tel sansan ka hi ve. Tua pen bang hiam cih leh i tate i it luat man mete. I tate i ngaih luat man, i tate maitang in ah nupa na leng i kitot i kiselna i tate maitang in maisak zo ahih leh, tuni in ah Pasian in nang, Pasian in na zi, na pasal, na tate, na nu na pa, ei le ei bel ki-it zo khang. Ahi zongin ah ei i ki-it zawh luang Topa itna i cih pen kang lo in ah, bei ngei lo in ah, tua nang hong it mah bangin Topa na tapa na tanu zong it in. A sia pen khat na le Topa nang hong it dan mah a na it na hi zen. Hih thu pen a thak a Topan tua sung pen hong lawng mahmah in ka sungah a thak a hong telsak in ah, aw nuam sing maw cih pen Topa tawh lungdam ko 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 ka hi ve. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah ka sungah bang ngaihsun ka hiam, bang suak zel hiam cih leh, bang hangin ah Jesu si hiam cih pen khuaisen hong lut laklak den kei e. A Jesu si thei ve hong ci a om zel in ah, a yang hih khuaisen pen hong lut laklak den kei. Bang hanga Jesu si, bang hanga Jesu si hiam cih pen khuaisen hong ka sung hong lut laklak den kei in ah. Tuni in ah bang hangin ah Jesu si hiam? Mimal kim in tua bang hangin ah Jesu si dihdih, bang hangin ah Jesu pen kithat? Mete, i mimal nuntakna sungah ngaihsun leng, i Pa Pasian in nang le kei hong it man hi zen dih za. I Pa Pasian nang le kei hong hehpih man hi zen a, i Pa Pasian leitung mete a bawlsa leitung pen it takin a it ahih manin a tapa khat bek a neihsun hong pia hi a, tua hong piak a tapa maitangin, tua hong si a tapa maitangin nang le kei mawh nei i hih la, i hihna panin ah mihoih ah hong sang zo hi zen. Halleluiah. Hih thu pen lungngaingai, lungngaingai leng pen nak takpi a lungdam, Topa hoihna, aw, hi zen mah a maw tawh cih ding lo ngal pen a dang om lo. Topa lungdam si nge maw mah. Tua bek mah kammal dang om lo mite. Topa lungdam si nge maw, Topa lungdam si. Lungdam, i lungdam taktakna a pen a kammal hoih nunu khong om le kigen om napin, ahi hangin ah lungdam si nge maw ci-a Topa mai-ah khitui luang ngaungau a, Topa mai-ah lungdamna i koh pen Topan namtui sa mahmah hi ve. Tua in i nuntakna sungah hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciam thak ahi hi. Thuciam thak a kipsak ahi hi. Tuni-in ah nang le kei adingin ah Topa Pasian in a Tapa Jesu tawh thuciam thak hong bawlin, nang le kei adingin ah thuciam thak hong pia in, nang le kei adingin ah thuciam thak i nek ding hong koihsak in, hong lui ngiat in. Jesu mahmah in ah tuni-in ah nang le kei adingin ah, nang le kei tawh Topan Paisan pawi a ne nuam, hong ne khawm kik nuam zelin, innkuan sungah i haksatna khat peuhpeuh om tak ciang, i lunggimna, i singimna, beidonna om tak ciangin ah Topa ko leng, Topa tawh Paisan pawi an nekhawm i cih pen i haksat ciangin a tua pen phawk zel ding. An nekhawm zel ding. Bang hang hiam cihleh tua an nekkhop i cih pen haksatnate khempeuh Jesu in ah tua kei hong zawhpih den. Jesu sungah kingakna, Jesu sungah tawldamna i lakna, Jesu gualzawhna i pulakna ahih manin Paisan pawi an nekhawm zelzel ding hi hang. Ei pawlpi in ah khasim in ah nei hi hang. Pawlpi pawlkhatte in ah kal nih khatvei nei. Pawlpi pawlkhatte in ah kal khat khatvei nei. Tua bel pawlpi zat dan ciat hi lel. Tuni in ah i nuntakna sungah pawlpi zat pen pawlpi zat hi. Ahi zongin ah na nuntakna sungah nisim in ah tua Jesu, nisim in ah tua thuciam thak pen i nek ding, i valh nget ding pen kisam den hi. Nisim in ah tua hehpihna i nek det ding pen na kisam hi mawk hi. Tua ahih manin ah a tawpna ah ka gen nop bulpi in bang hiam cihleh tuibel sungah tuibel a puam mipa Jesu nungzuite in ah a zuih tak ciangin ah Jesu tawh nekkhawm, Jesu tawh nitak an nekkhop nading, Jesu tawh Paisan pawi nekkhop nading mun a na tunpih mah bangin tuni in na sungah a om Kha Siangtho, tuni in ah na sungah a om Kha Siangtho in ah a pua a leibel gamtat nading, kampau nading tua Kha Siangtho kimakaihsak in hi leng Jesu tawh an hong nekpih ding a, Jesu tawh hong tonpih ding a, Jesu tawh tua munah hun i zatkhop nadingin ah Kha Siangtho in ah hong puak ding na hi den mawk hi. Halleluiah. I nuntakna sungah tua Kha Siangtho ompihna in hong luah ngiat hen la, i pawlpi sung zong tua Kha Siangtho ompihna mah in hong luah ngiat hen la, i lunggulhna, mite mimal lunggulhna, innkuan lunggulhna, i pawlpi in i lunggulhna, i sepna, i bawlna, i hihna khempeuh ah Kha Siangtho luah ding, Kha Siangtho makaih ding pen kisam den hi hang. Gimin tawlin a kituiluak nap tuiluakna i om hun om ding hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen a tawntung ding hi lo hi. Tuate pen Topa in ah nang a dingin ah thupha lianpi hong piak nop tak ciang i kalpa dawimangpa in ah tua mai-ah na sem nuamin kikham den a, ahi zongin tua nasepnate Topa in hong zawhpih ding a, nang a dingin ah a tawpna gualzawhna mah Topa in hong ngahsak veve ding hi. Halleluiah. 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 Tuni in ah Jesu tawh ankuang umkhawm denin, Jesu tawh Paisan pawi an a nekhawm den dingin, tuni in ah i hihna khempeuh, innkuan sung, i mimal nuntakna sungah mimal kim Topa in thupha pia ngiat hen la, damlote in zong na damlohnate Topa mai-ah pulak, lungkim sinkimna khempeuh Topa mai-ah pulak. Aw Jesu, hihte khempeuh singlamteh tungah zo khin cin a, tuni in ah kei nang tawh Paisan pawi an ka ne ta hi. Tua ahih manin ah hih natna satnate khempeuh zong kizo khin ta hi, ci-in ah kam tawh pulakin, lungkim sinkimna le lungkhamna tuamtuam i tuah tak ciang zong tua mah pulakin, aw Jesu in ah na khempeuh zo khin ta hi. Aw Jesu in ah na khempeuh sem khin ta hi, ci-in ah Jesu sepsa pen pulak den ding hang a, Jesu tawh an nekhawm denin Kha Siangtho makaihna sungah i mimal nuntakna, innkuan sung nuntakna, i pawlpi nuntakna, Topa in a lamdang ama makaihna le ama ompihna tawh hong kalsuanpih den ta hen.